Jangan pernah bandingkan dirimu dengan orang lain, muridku. Karena disitulah bukan letak asyiknya. Karena disitulah letak dimana kamu akan merasakan yang namanya kekurangan. Tidak perlu meniru gaya orang lain, muridku. Lagi pula, mereka itu serba ada, sedangkan kita serba usaha. Karena kita itu perintis, bukan pewaris. Jadi buat kalian semua, semangat buat para pejuang pikis. Berhati-hatilah, doaku selalu menyertaimu. Amin. Tabah.